amigos de YouTube, hoy les voy a mostrar un nuevo mis animales. Como pueden ver, un loro, un pájaro que se parece a un loro, que hace puros mordiscos, unos pajaritos, otro pajarito, una gallina. Mira qué cara, mira qué cara. Y también un perro ¿Qué traes? Lo voy a ver de acá arriba. Un perro boxe es sorprendente. Una grasa, un combate y se puede morder. Y vamos a una docena de mi tía. ¿Qué sabe? Y estamos en un cotorrito. Esto fue todo por hoy. Adiós. Bye.